Ajawui khamataiya paobing. Phungreitang Fishery Quarters shim mei kachuili mayarnao akha yamthuihailaga maungranga da kahāng chi mamashungmana da mayara Masha Themring china tharkhami mihaira. Environmental Force at Grassroots Level kashi eina ENFOCAL na makhokmida aya Ukhrul Town li No to Litter campaign khuikāhaira. NPF eina BJP alliance sāda rāhai sālala rākhara election wui thili alliance eina vāphanika mavāphanikhala NPF na theishin kakhui tuitak matāranga. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express News Ringphawon Zimikna pāmidalei. Aja pao maisa eina nganāngarumsa. Achonthang Ukhrul Town Phungreitangli Fishery Quarters chuida shim khani chuitā kahaiwui pao samkaphangli shim chuitā kahai khaniwuili shimkhur akha Ringamshang Athariwui shim eina mayarnao akha yamthuihailaga maungranga da kahāng chi mamashungmana da mayara Masha china tharkhami mihaira. Mayara chi Themring hoda ana Ukhrul Times wui paomili kahāng, a kathui atamliva khongnainaobing chi shim kachui theihairasāya. Theida fire brigade la vāhohaira kasāna. Chithāda shim chiwui eina ana naomeikapta kashokna da hānga. Ithumna phaningungpai, rida samkaphang paoli mipā chi yamthui kahai mong eina kashāna. Kala ana shim eina yamshokhailaga khongnainaolila shim chuihaira kachi mahānglākla thuikahaina da pao samkaphangna. Chi mamashungmana da Themringna tharkhami kasāna. Ana shimwui eina yamshokda main road shok kashungli avāvali call la sāya, kala chiwui atamli fire brigade rātāya da hānga. Ana call kasā chi call log athishurda ngathor pung 3 minute 35lina da hānga. Themringna yamkathui maningmana, a khalatta kankhui khavai kasāna da hānga. Langmeida chithang ngathor pung 5, 6 eina tangda chili avāvali ngasopamlaga shim chuitā kahai shim akhapashiwui, akhapashi Somingam AS wui shimkhurlila samphanga. Kala police lila chānphor mikhangayi mikahaina da Themringna tharmiya. Lākhavak shim chuikatā chi horzak kathāda chuiphok khala kachi matheiranga. Environmental Force at Grassroots Level kashi eina ENFOCAL na makhokmida aya Ukhrul Town li No to Litter campaign khuikāhaira. Khamakhao apam machāla hortā phaphā kachi hi masāsa da yaruili kakazum eina ngasoda athumna shongfa khorei sāmathāya. ENFOCAL wui campaign chili ADC Small Town Committee, 44 Ukhrul Mandal, Bharatiya Janata Yuva Morcha, Integrated Mountain Initiative, Pain Ukhrul Project, Greenland Youth, Lengkhai Tang Youth, Themzan School, Meizailung Youth, kala Hamleikhong Youth hibingwui kakatom zangda sāhaira. Campaign chili kakatom ishi DDA eina UDJA la zanga. ENFOCAL na thānda campaign kazatbing china matailāk eina Ukhrul Town wui Community Circle to Mini Secretariat wui main bazar sāmathā vāya. Ithumwui apam tharmathengda haikhavai khamakhao mahortā phaphā asa kachi No to Litter campaign chi 2017 wui eina haophok kahaina chiya. Campaign chiwui mangā eina yaron ngalā kala yaruina solid waste management tamkhui shikhui khavai, town li chithāda khamakhaowui eina kasak rāshok kapai chiwui makaphā yaruili theikhui ngasak khavai, town hili kathar sustainable environment khuirā khavai campaign chi kasāna. Kala chieina ngasoda Project Pain Ukhrul wui pāngthem theikhui yangkhuida chiwui khamathā athumwui kathem acknowledge sāmi, la athumna sāda khalei chili katommi khavai tharkhamatheng campaign chi kasāna chiya. Campaign wui maram chi ENFOCAL wui President Yoyung Shaizana pheichitheiya. ADC Small Town Committee Sanitary Inspector Sorethan Ronrei Shimreinala ranye chili matuida town li waste management khuikāda khalei maramli hāngchithei, kala ENFOCAL wui No to Litter campaign chili mayākhangai kakatom phongshoka. Tharmatheng khavai, chikathā kaphā otsak chi sāngarok khavai BJYM Ukhrul wui Secretary nala lungsanglāk eina kazumsanga. Ukhrul Assam Rifle PRO Sundar Singh la campaign chili vāzanga. NPF eina BJP alliance sāda rāhai sālala rākhara election wui thili alliance eina vāphanika, mavāphanikhala NPF na theishing kakhui tuitak matāranga. NPF Manipur State Unit President Awangbau Newmai na kahāng thākha, NPF eina BJP wui ngachaili relationship lumda leiya, kala party khani china ngashik khavaila shokpai. Kha khareli hāngkahai thāda pre-poll alliance va maleimara, la naoda political parties li mangashikpaimara kachila maleimana da Awangbau Newmai na hānga. Yaruiwui vang kaphā, kala reikasangwui vang ning ngarai kacha parties li NPF na ngashikpaiya kachila hānga. Rākhara State Assembly election wui vang NPF ngaranpin haira, kala Party Election Committee la semhaira da Awangbau na hānga. Ex MLA Samuel Risom na NPF Election Committee wui Chairman sāda khaleina chiya. Pao athishurda intending candidates 40 kadana NPF party tickets wui vang application thāsanghaida lei chiya. Rākhara election hi chingri eina sāngasaksa kachi hi Awangbau Newmai na richumnaobingli hāngchiphunda lei. Newmai na kahāng thākha political parties kateili candidate nomination pohai kasābing, parties kateili ot sākasābing, la ex MLAs kaikhala NPF li rākazang shoklapai chiya. Election wui khare phase Marun tarik 27 mathang ungkatā chi Christians naobingwui vang khokharum zimiksho sāhaoda, chithāda atam kakak chi secularism li sāzaya kachi hi Newmai na hānga. Ithumna phaningungpai mathang polling sāngasakki kachili maringkaphā DBCA, DNBC kala tribal law kateinala phongshokda zimiksho chi ngacheimi khavai pokahaina. NPF nala polling chi mathang makhaning zimiksholi ngacheimi ngasakngaiya da Awangbau Newmai na hānga. Naganaobingwui mashun kala ningkachāngwui vang nganingra kachi hi Naga People's Front na hāngluishit haira. NPF wui legislature bingna party wui mathun eina tuitak katāli NPF na Naganaobingwui mashun la interest protect sāra, kala Naganaobingwui mashunli namshanki kachi, sāzaki kachi assembly khi tuitak kharanu chikathāli ngarumira da NPF legislator bing Awangbau Newmai, K Leishiyo, L Dikho, Khashim Vashum athumna ngarumda tui mishoka. Political umbrella akha sāda Naganaobing, minorities kala marginalized communities bingwui mashunwui vang nganingkhami kala chatyur miyur saikora chingri eina okthuirum khavai khanganing Naganaobingwui political party chi NPF mangmana kachila athumna hāngsanga. 3rd August 2015 li shoi sākahai Framework Agreement li shurda Indo-Naga issue wui kathākwui alungli kupsangranu kachiwui commitment leiya kachila NPF na hāngluishita. Kala Framework Agreement li panda solution ningchāngda khalei hi apam la chatyur akhawui vang mang maningla Naga saikorawui vangna kachi hi hānga. Naganaobingna khayākakā honourable solution ningchānga kachi hi hāngda India sorkar eina National Socialist Council of Nagalim na Framework Agreement chi in letter and spirit khayāshimilu kachi hi NPF na kapo sāya. Marem Khullen Village awunga hanga kala Land Committee na chizi khami athishurda awo ayi ngarāna phungphāmi kahai ngalei kala lamwui maramli rākhara tarik 25 thang kasaka shim chān ngazek tuisak khuikākida leidalei. Kazip chi richumnao kharikva yersin singkahai saikora zangda pamki kachina. Chān ngazek pamna Marem Khullen Community Hall, atamna ngathor pung 10. Langjing sākahai atam chili richumnao khipānakha mashoila rāngarummiserlu kachi hi Marem Khullen Village Assembly Affairs wui shong eina kachishat sādalei. State wui PWD li lupā 800 crore shichinngui haira da Congress MLA K Meghachandra na kaphen chi akachang maningmana da phen phaphāda khaleina da achahon Minister Th Biswajit na ngahānkā haira. Kha phenda khalei chi mashunga, kaja PWD na pheisā shichinngui haira kachili nganintit fuda lei da Congress MLA K Meghachandra na hāngluishit haira. Kala Minister Th Biswajit na yaruili makhamashung tuingashit miya dala MPC wui Working President sāda khalei Congress MLA Meghachandra na khet haira. Election sākida khalei state ngachaili Manipur hiva vaccination drive record nemmeithuida lei da N Biren Singh wui sorkarna COVID-19 vaccination drive sāda khaleilila Congress MLA china khet haira. COVID-19 vaccination drive lungsanmei khavai kali sāli, la shim shimli COVID ari kapmira kachi kala mobile vaccination drive chiva kathāhaoda Meghachandra na khangahān sai. MLA Meghachandra na kahāng 28 July 2017 li Commerce and Industries Department Minister na kum kachida mi 1.5 lakhs kadali otpam mira da tuingashit sāhaida lei. Kha tuingashit sākahai ot chi aruila maleimana kachi hāngda BJP na kathān sorkar hina yaruili makhamashung tuingashit khamina da Meghachandra na hānga. Former Rajya Sabha MP K Bhavananda na khareili 7 IRB Battalion state li shora da hānghai sāya kachilila khetda IRB la MR battalions mahaimiranga. Langmeida IRB constable eina Jamandar recruitment wui result arui eina tangda mashokmiranga. Laga ara election code of conduct haihaoda sorkarna result chi shokmiki kachi maningmana da Meghachandra na hānga. Lupā shichin khangui maramli PWD Minister Th Biswajit na ngahān kakāli Meghachandra na ngahān kashanda hānga. Kaja documents bing chi department wui top official wui eina kakhuina. Fund shikachinli 40% kala 60% COVID-19 wui vang eina restriction leihaowa da Biswajit na kahāngli Congress MLA china ngahānkada fund restriction wui valid documents chitheilu da demand sai. COVID mimawui vang eina fund restriction leihaowa da Th Biswajit na kahāng chi mamashungmana kaja COVID-19 emergency wui vang PWD department wui eina fund shikachin official record maleimana da Congress MLA Meghachandra na hānga. Olympic silver medalist Saikhom Mirabai Chanu Additional Superintendent of Police sāda Manipur Police Department li zanghaira. Chanu na ot haokaphokwui ringkaphā phongshokda Manipur Police li kazang samkaphang hi privilege akhana da hānga. Kala ngalei, kala yaruili otram ngathakhavai apong chithāda khamiwui vang Manipur State la Chief Minister N Biren Singh li Mirabai Chanu na ringkaphā kala ningkashi phongshok. Ajawui tarik kaja tharao tarik 16 hi National Startup Day sāda mayonra jihaira. Prime Minister Narendra Modi na aya sector ngateiteidawui startups bingli khararchan kasā samphangda National Startup Day mayonphok haora kaji hi rani chili kahāngna. Startups bingna New India wui backbone ngasāra kaji hāngda India na ningkhān samkaphangwui zingkum 100 kakashung tharanva startups bing china khamataiya ot ngarut khuisāra. Ngalei hiwui kathemthemnaobingwui vang eina India hi apuk apakvali maiyada leingasaka da Prime Minister na hānga. India wui startup ecosystem hi ngasho mamanda, mathāsang mamanda khaleina. Atam kachida ngachei maman, tamkhui mamanda zatda khaleina da Prime Minister na hānga. Decade hili India wui Tech Eight hoda lei kajila hāngda Startup India, Stand Up India hikathāli sorkarna startup wui vang hotnada khaleili ngachonki kajina da Prime Minister Modi na hāngsanga. Election sāhaokida khalei state phangāli public rallies kala road show ban kasā ajawui tarik 22 eina tangda Election Commission na kasei sanghaira. Public rallies kala road show masāngasak sālala Goa, Manipur, Punjab, Uttar Pradesh kala Uttarakhand wui political parties bingli relaxation teomeikha mida shimlungli kakazip mi 300 kada mayāra, maningakha car chiwui 50% capacity eina mayā, maningakha SDMA na mikahai chizi khami athishurda zatranu da hānga. Assam vak COVID ari dose peida makakapbingli yarui shangli mazatpaimara jihaira. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na kahāng, ajawui eina haophokda fully vaccinated makasābing yarui pam, hotels, courts, leinganong kathāli mazatpaimara. COVID-19 wui vang eina Assam li lockdown sāphalungki kaji angaret maleisālala mask kasang eina ngasoda mimao chi ngakkhavai protocols saikora shurphalungra da Assam wui Chief Minister na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Phungreitang Fishery Quarters shim mei kachuili mayarnao akha yamthuihailaga maungranga da kahāng chi mamashungmana da mayara Masha Themring china tharkhami mihaira. Environmental Force at Grassroots Level kashi eina ENFOCAL na makhokmida aya Ukhrul Town li No to Litter campaign khuikāhaira. NPF eina BJP alliance sāda rāhai sālala rākhara election wui thili alliance eina vāphanika mavāphanikhala NPF na theishin kakhui tuitak matāranga. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.